you in full bloom. Time won't pass quick enough. I can't wait to see you. Every moment we're apart feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Kena lek ora ngerti aku nak kena lho ndlup ngono kuwi tak nengke jebule kena nyantol lek iso-isone iwake nyantol dhewe Mas saking akeh iwake lho Mas la jan jos ora ngerti nak kena ya Mas lho deng gitu. Jan kudu digrundeli wae nek arep munggah ngengeng iki lho wae. Nek ora digrundeli ora ngerti to wae jan iki kudu ngono kuwi ya. Lho wae pengerten Mas nek digrundeli ngono. Diomong lara untu ngono gelem mangan kok. Lho Mas, jos lanjut. Morning sun makes the room. Coffee warms in my room. Thoughts of you in full bloom. Time won't pass quick enough. I can't wait to see you. Every moment we're apart feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Traffic lights turning green. Can't slow down this machine. I got you in my dream. Time just drags us along. I can't wait. Kenane berarti wader nek iki wuluh kaya wader wuluh ngosek misalnya aku kayak madang. Ngengeng rawak ngengeng nggih tak umpake ngengeng ya Lek ya. Ngoyang. Aduh, angel Mas, diusuli angel. Kalau ngemplok tempe aku ngomongnya jadi ngean Mas. Loh, jungseng lah Mas. Lumayan 2 jari gemuk. Gelu Mas, sepiro lek. Oh, pantesan ambles ra kena ya. Kurang cilik gratele gegeden gratele Lek. Oh, kecilian gratele apaan. Wah, wis. Tapi lumayan Lek, entuk Lek. Wis. Sip. Memories tend to trust. Hold my heart in your clutch. Won't let go, not today. Kena ora kowe. Kek kena lho Mas. Selamat siang Mas. Lah ya to. Sak ngene kok Lek iwake Lek. Ora apa-apa sing penting haup.
Hari ini kita siang-siangan, Mas. Loh, ini. Segini 2 jari ayam. Yes, lumayan. Panwok. Yes, sip. Lanjut dulu, Mas. We're apart. Feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Traffic lights turning green. Can't slow down this machine. I got you in my dream. Time just Lho, Mas. Sepiro to iki wae? Ra kena-kena ambles. Wis jebule sak weh lho. Gendut lek. Sip ralik. Wah. Lho, Mas. Muter-muter iwake. Gila ya ta. Dung-deng. Wah, wis jos sak mene-mene wae ra apa-apa. Lho, Mas. Sip, lanjut. can't wait to see you. Every moment we're apart feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Stars above in the night, hold their breath shining bright. You're my guiding light. Hope dissolves the delay. Kena lek. Iwake sepiro? Oh, sakmene lek. Gelo, Mas. Iki ikane sakmene, Mas. Lumayan toh, Mas. Ndak apa-apa, ndak masalah. Lanjut dulu. Morning sun. Kena lek. Lho, sakmene mangane rambles kok, Lek. Ya ora kuat ambles ki kambangan to, Lek, nek sakmene iki. Tapi kok ya kena. Wah, jan saking bejone awak nek iki. Lanjut. You. Traffic lights turn. Kena lek. Lho, berote lek. Wala. Wader lek pantesan lho. Wah. Berote luka, Mas, sadere, Mas. Ini diserang hampala paling. Ngenan paling diserang hampala ya, Lek ya. Loh. Itu, Mas, lukane lumayan kasihan nih, Mas. Daripada luka sakit mending nanti digoreng ya, Lek ya. Tuh, Mas, dundeng. Wah, sip. In my dream, time just drags us along. I can't wait to see you. Every moment we're apart feels like stay. Kena nah glulik. Ayo. Aja ucul masakno aku nak ucul. Wes lho, Mas. Sakmene maning lumayan ra, Lek. Lumayan, Mas. Ora lumayan piye lho. Dendeng. Wow. Memories turn to trust. Hold my heart in your clutch. Won't let go, not today. Kena neh glulik. Lah. Lho, sak ngene Lek. Jos ra. Ora nek iki rucah Lek. Engko ana kakangne ana dene ngono iki.
Lanjut hari ini mas, lumayan, tidak ada yang besar, tidak ada yang gagal, tidak apa-apa mas. Tapi ini berhubung kita cuman sebentar berangkat luhur tadi ya Lek ya, berangkat luhur ini masih sekitar jam 2, tapi cuaca kok kayak gini mas. Ya wis itu dulu. Nah, itu cuaca mas, itu sana atas sudah mendung mas, jadi kita tidak berani beresiko. Seandainya berani beresiko masih undulup mas, deket-deket saja, nggak usah jauh-jauh. Nah, deket Tanggul maksudnya, itu yang di Paren antara kali Torong masih banyak mas. Tuh Merahu kali ini ndak ada yang nyobok Merahu. Terus tuh yang di belakang Mbah Mantu juga masih banyak. Oke. Untuk yang baru menemukan channel ini bisa support dengan cara like ataupun subscribe gratis mas. Biar tidak ketinggalan info terbaru seputar pinggir rawapening. Untuk yang sudah selalu support terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik-baik balasan. Dan kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time, bye bye. Apa Lek? Wah ojo wis, ojo kok koncone sampean mau ya.